Bia kɛ mal, banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ, kä tin banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ. Banɛ ruac kɛ ti cɔal kɛ subject pronouns. Ti tin cɔal kɛ subject pronouns, ɛ kɛn kɔn banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ. Kɛn gɔw kɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ pal piny kɛ ŋäcdiɛn. Ruac kɔn kɛ jɛ kɛ thok Naath kɛnɛ thok English. Ɛ kɛn ɛ ti̱ni la mal la la̱th kɛ lätdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi rɔɔd cu pal piny bä kɛ li̱eŋdan deri liŋkɛ kiɛ ta̱a̱dan deri kɛmnikɛ. Go̱r nɔ ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Kɔ mi tëë mi ci bi rɛy gua̱th ɛmɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Tuɔ̱ŋɛ jɛ. Mi ca wee I am. I am. Mi lotdɛ ɛ ɣän. Ɛ ɣän, I am. Ɛ ɣän. We are. We are. Kɛ kɔn. Kɛ kɔn kiɛ kɛ kɔn. We are. You are. You are. Ɛ ji̱n. Ɛ ji̱n. You are. Lotni ɛ ji̱n. You are. Lotni ɛ ji̱n. She is. She is. Ɛ jɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ cuɔ̱ŋ amäth tëë mi bia ŋa̱c. Ala she, she ruacɛ, kɛ kui̱ nyal. Mi ca wee she is, ɛ jɛn. Ci rɛ kɛ ɣöö ɛ jɛn nyamɔ kiɛ nyamɔ. She ruacɛ kɛ ŋu? Ruacɛ kɛ kui̱ nyal. Go̱o̱r jɛn ɔ bi kɛp nɔnɔ. Mi ca wee you are, you are, jɛ ruacɛ kɛ yɛn. You, you tëëkɛ rɛw ti kɛpɛ. Tëëkɛ ti ŋuan kä tëëkɛ kɛl. Mi ruac kɛ kɛl kɛnɛ ti ruac kɛ rɛw ti kɛn kɛ dääk diɛw jɛ. You cärɛ kɛ ji̱n. You cärɛ kɛ yɛn. Ɛnɔ dee raan ɛ kɛp nɔn. You are lotni ɣöö kɛ yɛn. He is, he is, lotni ɣöö ɛ jɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ canɛ cuɔ̱ŋ ɛmɛth. He ruacɛ kɛ kui̱ dhöl kiɛ kɛ kui̱ gat ɛmɔ. He is. Ci rɛ ɣöö gat ɛmɔ. Dee la ci rɛ ɛ lo̱c la naŋ kɛ ɛ jɛn. Ci rɛ mɛn canɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn kä she. She lotni nyal, lotni ɛ jɛn. He gua̱a̱th ɛn lotni dhöl kiɛ ciek cua lotni ɣöö di ɛ jɛn. He is, lotni ɣöö ɛ jɛn. They are, they are mi lotdɛ jɛn ɛ. Lotni ɣöö di kɛ kɛn. They are, lotni ɣöö kɛ kɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ kɛn, ɛ jɛ lot kɛ mɔni kɛ mi cɔal kɛ they are. They are. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi ci kɔn i̱ guic kɔn a gua̱a̱. Riet ɛ cɔal i̱ I am ɛni, I am. Ɛ ɣän. Tha̱a̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋ dee yɛ moc kɛ mi dɔ̱diɛn. Bɛ min gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee rɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mi ci kɔn ɛ gɛr, ɛ canɛ mɛ canɛ gɛr, canɛ gɔ̱r ɛn ɣöö nɛnɛ, I am going home. I am going home. Mi naŋ ɛ kui̱c mɛ dɔ̱ŋ dee gɔ̱r di. Ɣän wa, ɣän wa cieŋ. Ɣän wa cieŋ. I am going home. Ci kɔn nɛn tämɛ, ci mɛ nhiam, mɛ nan mɛ ca lɛl i̱ ɛ, ala I am, ciɛ cɛ rɔɔdɛ wä ci duɔ̱n i̱ ɣän. Nyuuth ɣöö di, gua̱a̱th ɛmɛ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee riɛk ŋa̱c. Mi ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, I am ɛmɛ, bɛ duɔth la ŋu, bɛ duɔth la ɣän gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Going home ɛmɛ, ɛ wa cieŋ ɛn tämɛ. Di lar nɔnɔ. Ɣän wa cieŋ. Wa cieŋ lotni ɣöö di going home. Mi go̱r kɔn gua̱th ci kɔn jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. We are going home. Dee kɔn lɛr di tämɛ. Dee kɔn ɛmɛ gɛr. Kɔn wä kɔn cieŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee gɔ̱r kɛ jɛ. Kɔn wä kɔn cieŋ. Kiɛ kɔn wä kɔn cieŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ bi ɛ kiɛ kɛ bɛ rɔɔdɛ woc. Right now bi dääkdiɛn bi ŋa̱c ta̱a̱dan dɔ̱ŋ dee ŋa̱c kɛ jɛ. Ti kɛn kɛ dääk ɛ tämɛ. So kui̱c ɛmɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti̱ti̱ la kɛ rin ɛ gɛr gua̱a̱thdan ɛ la̱t kɛ ŋu. Sentence construction kiɛ gua̱a̱thdan lɛl kɛ do̱p rin i̱ jɛ. You are mi lotdɛ lotni ɣöö ɛ ji̱n. You are lotni ɣöö ɛ ji̱n kiɛ kɛ yɛn. She is lotni ɣöö ɛ jɛn. You are lotni ɣöö kɛ yɛn. He is lotni ɣöö ɛ jɛn. They are lotni ɣöö kɛ kɛn. Ɛ kɛn tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ ŋa̱c ɛn walɛ. Ɛn ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.